saat yang teduh. Indahnya saat yang teduh dengan bahagia penuh, betapa rindu hatiku kepada saat aku bersama. Huria na hinaholongan ni Tuhatta Jesus Kristus, adorang sota puka parminggoata, jumulo mata pasahat ngoluta holan tu adopani debata, marhite tangyang nahohom, martangyang mahita. Amin. Atong tapuji jala tapasangap matuhatta, marende mahita sian bukuende nomor 17 ayat sada sahat rotu ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni toddi parbadia na tumumpa langit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehova, yang go halak partigori mangoludo binaheni parsi hohotna marha porseaon, alai anggo dihalak parjahat dang adong hasonangan. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Tangyang Mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan, nabadia doho pardosa do yang gohami, alai diondingi ho do akka namar haposan jala nama porus tuho, alani rohami tuho mangasahon asini roham, saya unang tulak hami sian jolom, akup ni lehon dihami roha nagirgir tumangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomo ni roham, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende Mahita sian bukuende nomor 772 ayat sada. Patik ni debata di Minggu Sadarion, imasian konfesi HKBP Bindu 10 tolu, taringotu panggonggomi, taha porseai jala taha tindakondo, naro sian debata do pamereta, namar sahala laho mangulahon hati goran, mangondingi, mangaramoti, mangalo hajahatan jalo makobasi akka narikot di warga negara, dohot ngolu ni jolma. Yesus Kristus do ojahani huria namangolu di Portibion, jala taha tindakon do paboa debata namangalehon haluauni. Di bagasan Yesus Kristus, si ngotot do ikon oloado hita di debata asa di jolma. Marhite podaon, taondol hondo debata do namangalehon kemerdekaan itu bangso Indonesia namarazaskan Pancasila dalam hidup bermasyarakat, berbangsa dohot bernegara. Tandol hondo Yesus Kristus ulu balang ni uriai, songon parheteta mangido. Taondol hondo sita-sita dohot tanggung jawab ni ruas ni masyarakata, lau mangiahi hati goran, holong ni roha, hadameon dohot kesejahteraan, marhite pembangunan nasional, songon pengamalan Pancasila. Taondol hondo parsi dohot dohita manjok-jokon dohot mangarodoti hasitongani songoni nang marsaulian pembangunan nasional sitangya konon ni huria do akka panggonggomi dohot parhobasna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Marende Mahita sian bukuende nomor 688 ayat sada dohot ayat 2. Jujur tu masa kembali
Buria ni Tuhatta, tatopo tima dosata tuadopani debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatudosan, jala ama para seroha. Dang lomoroham mida hamateani pardosa, mulak manian parjahati, tumadikon dalanna, asa mangolu ibana. Ido dipangido roham, alanii umbahen hupangido hami, sai sunda tima toru-torum asa unang mangonai be tuhami. Sai sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo tu hasesani dosa. Songonondo hata ni Jehova, unang ho mabiar, ay audo siluluon ho, nunga pola hujau goarmu, ahu napunaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marende mahitas yan bukuende nomor 400 tolu ayat na parjolo. Hatani debata nagabe turpuk epistel di minggon sian Daniel onom mamukamai sian ayat na parjolo 1 ayat pa 15 tajahama marsikat sorin. Dungi sahat maharajauni tu si Darius halak madai uju marumur ibana onom 62 tahun. Dungi dihalomohon rohani si Darius ma pabangkiton 120 induk parentohon harajaoni akana sinagihonani sandok harajaoni. Di pabangkit huhut tolu halak situa nasida si Daniel masada asa mardabu-dabu aka induki tu nasida asa unang rajai marharugian. Halai ditindisi Daniel ma aka sintua dohot aka induki maroha aitondi nasumurung do di bagasan ibana. Jadi disakap rohani rajai mapabakiton ibana bahen palumaini sandok harajaoni. Jadi manglului sidir ma aka situa dohot aka induki dopak si Daniel taringotu panggungumina alai dang adong sindir jupang nasida manang hajahaton nanggo sada ai haposan do ibana dang adong jupang sala manang hajahaton nanggo sada di ibana. Dungi ninina aka bawai mah dang tagamo nadong dapot hita sindir nago sadak dompak si Danielon molo so jumpang hita marhite siapatik ni debatana pandopot ibana. Dungi dirogom aka induk rap dohot aka situai marajai aka didok nasida ma tu ibana songonon sai mangolu maho ale Raja Darius rodi saleleng-lelengna.
Nunga martutup saluhut aka induk ni harajoni, aka pangarajai dohot situa, aka panuturi dohot partogi, asa dibahan rajai sadapatik, jala ditintikon ora-ora. Pabawa na sejadi manangise di bagasan 30 arion mangido manononah. Natu debata dianang tujolma, daholan tuho, ale rajanami, ikon tipal honono nibana tugodung parbabiatan. Dibaheni ale rajanami, ikon pahatonmu ora-orai, jala bahenonmu sada surat naso tarpauba, hombar tu uhum ni halak madai, dohot Persia naso jadi ubaon. Dungi didokon Raja Darius masahapon surat patik dohot ora-orai. Ia si Daniel dung dibege naung tar surat si songoni, nakok ma ibana tu bagasan jabuna, alai adong do jendela, akan natalak, tukan Jerusalem di bagasan bilutna pargijang, jadi tolu hali dina sadari, ibana mangelopit ulu nitotna, lahu martangiang dohot mandok moliate tu debatana, sandok songon na somal binahenna na sailaon. Jadi dirongom angka bawai mabagasi, tongon didapot nasida si Daniel martangiang dohot marsomba di joloni debatana. Dungi Roma nasida jumonok, jala makatai di joloni rajai taringo tu surat ora-orai, akka nin nama, ale raja nami, da nunga pola tarsurat sada surat ora-ora di bahenho, paboa manang ise na martangiang di bagasan na 30 arion tu manang ise debata manang jolma, dukkoni tuho, ale raja nami, ikon dabuhonon ibana tu godung parbabiatan, jadi ninna rajaima mangalausi, hot do hatai, hombar tu uhum ni halak madai dohot Persia, naso jadi ubaon. Dungi nina nasidama mangalusi rajai. Ia si Daniel sahalak sian halak Jahudi akan terbuangi. Dang perduli ibana nang midao. Ale rajanami nang mida surat ora-ora natinin tinggonmi. Saitong latululu hali dinasadari ibana martangiang. Jadi dung di BG Raja Hatai, marsak situtuma rohana, mutuma rohana mamikiri taringo tu si Daniel, naeng paluaon na ibana, pola rodi sundut ni mata ni ari ibana, mamikiri akka naeng paluahon ibana nian. Ima sahatna, martuado akka natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Marende mahita sian bukuende nomor 760 ayat 1 dohot ayat 2. Dia
Taha tindakon maha porsiautai, songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahova, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumompal langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahova na sasadai, imana tinimuhon si Maria na gabe-gabian siantod di parbadia, andorang so abubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na menaik tu surgo lahun dul siamun debata Jahova amanai, pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau paniala Kristen aka na badia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabegema tikting namasa di huriata. Tikting HKBP Serang, Resort Serang, Minggu tanggal 8 November 2020. Nasohu jahamis yang joloon, tajahama di rohat tabe. Goar ni Minggu pa 22 hon dung Trinitatis, manang hasitulosadan di debata. Topik, parsidohoton ni halak Kristen di politik. Manang tanggung jawab orang Kristen dalam politik. Ibadah permingguan keluarga di Jabu. Domu tu situasi di pandemik virus corona, huriata HKBP Saresot Serang toktong paingoton saluhut ruas. Asa patupa ibadah kebaktian manang permingguan keluarga di Bagas. Jala acara si pakeon di patupa do dua bahasa. Bahasa Batak dohot bahasa Indonesia. Hitama memilit si pakiota hombar tu acarai di parade huriata do kolom pelean asa ditiktikon tu minggu na mangihut peleani di pasahat marite situa sektor manang ditransfer tu rekening huria Pakobasion mangapuli di minggu sedarion tanggal 8 November 2020 pukul 10 walu waktu Indonesia bagian Barat. Pangapulion Tubagas, keluarga Nyonya TH Panjaitan, Boru Panurung. Alamat, Sektor Onom Legok. Pinangido tu utusan ruas na di sektori, parhalado dohot keluarga, songoni pengurus diakonia, asaria mahita patupa acara pangapulioni. Ruas na tamba. Mamuka mingguon gabe ruas ni huria tama keluarga Sandro Sitorus inatai Rita Suheti Boru Manalu pindah sian HKBP Pargodungan Dolok Sanggul Resort Dolok Sanggul Distrik Tolu Humbang numaeng tinggal di sektor Sapulusada Sankiu anggiat ma di pasu-pasu tuhata parsauran dohot nasida gabelas ni roha di huriaon. Tikting naeng barbagas. Tikting parjolo. Naeng manjalo pasu-pasu parbagason sahalak anak dohot boru ni huriata. Pangoli Alpen pergaulan Tambunan. Anak ni amata P Tambunan tubuh nu inata Boru Sitorus. Alamat Dusun Tolu, Desa Pematang Terang. Ruas ni HKBP Pematang Terang, Resort Pematang Terang, Distrik 14 Tebing Tinggi Deli. Dohot Orwana, Herta Boru Malau. Boru Niamata J Malau, Tubuh Inata P Boru Simbolon. Alamat
Perumahan BCP 2 Sektor 10 Onom Bumi Ciruas. Ruas nih HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Pamasu-masuan perbagason dipatupa di hari Sabtu tanggal 21 November 2020. Masuk pukul 10 WIB di HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Tikting Parjolo naeng menjalo pasu-pasu perbagason ma anak dohot boru ni Huriata Pangoli Roni Yanuar Mantara Nababan anak ni Amata Manusur Nababan tubuh ni Inata Jojor Boru Lumban Toruan. Alamat Sektor Onom Legok ruas ni HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Dohot Orwana Reni Rapika Agustina Boru Tambunan Boru Niamata Mukhtar Edison Tambunan Tubun Inata Eni Ruspasi Boru Simanjuntak. Alamat Perum Taman Ciruas Blok Kasada nomor 20 Tolu Sektor Walu Ciruas. Ruas nih HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Pamasu-masuan perbagason dipatupa di hari Jumat tanggal 27 November 2020 masuk jam 8.30 WIB di HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Saya dipatulus tuhata masakap nasida dinalaho marbagasi. Celengan tahun sending HKBP. Laho paingutan sudah ruas dohot parhalado HKBP Serang. Asa toktong mengisi celengan. Naung disagihon jala papungota mai songon partisipasita mendukung pelayanan di tahun sending HKBP tahun 2020. Jala di hari Minggu tanggal 15 November 2020. Papungota mai di permingguan manang marhite aka amata situa sektor tabe. Pelian ibadah minggu, pertangyangan, pelian bulanan, dohot pelian diakonia. Marnida tu keadaan perhepengon huriata satu mingguan, pinangido madohot gomos. Tu sudah perhalado dohot ruas ni huriata. Asa pashaton akapelian ibadah kebaktian minggu manang pertangyangan keluarga na tapatupa di bagas tabe. Songoni tanggung jawab tuhuria marhite pelian bulanan dohot diakonia. Tapasahat ma akapeliani di bagasan las niroha dohot olop-olop. Parhepengen nuhuria boi mata jabe ditikting nasahat tuhita. Pelayan penuh waktu dan majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur. Tuhan Yesus memberkati. Songonima tikting pakobasion dohot parepengon di bagasan mingguon. Sai dipasu-pasu tuhatamai bahen sangap di guarna jalan makorhon uli dohot las niroha di huriana. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 810 sada ayat sada. Hari-hari ini
yang mati. Dami debatana sumurun sian padhut naroha, ima mengaramoti hati-hati rot pikiran lebih di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Puria na hinokop ni Tuhata Yesus Kristus. Hatan debata di hita di minggu tasadarion ima nata surat di sada Timoteus bidu 2 mamukamai sian ayat sada tolhas tu ayat pitu hujahama di hita jala tapai huti hutma di bagasan ope odok si painotu nainga ulah nonton pardot situ panghiduan pertanyaan partau dianon dohot hamliaten mokop satu mokop akaraja dohot salhut parhuaso asa marsonak sonang jala so hariboribuak kita mar pangalaho di bagasan sedok hadaulaton dohot hahormaton nading kadui jala halomuan ni rohani debata si palua hita ai dipangido rohana do naing saluhut jolma malua jala sahat manada hasit tongani ai sada do debata jala sada do nang pangulu ni debata dohot jolma ima jolma Kristus Yesusi dileho do dirina bahen tobus humokop saluhut ima si hati dakonotto ditiki nading hading ganonna tusido ahu dipabakit gabe parjamita jala apostel gabe pangajari dihalak sipelebegu di bagasan haporsiaon dohot hasitongan tutudo hataki dang margabu sau Purien Tuhata amanami nanami suri kita nahina horong apa Yesus Kristus tangian di masyarakat naso taksiran sian hadiriyonya na porsia jala memang untuk bagian ningolu dui diaka sihuton Yesus tangiang dada sada kewajiban manang keharusan manang ulau naso terjua di mulutnya alai ikut doga kebutuhan naso tarsirang sian ngulu niaka na porsea ala gabi kebutuhan doi di ngulu niaka na porsea ala ni jot tarbegi hita iya tangyangi ima hosa hanguluan manang nafas kehidupan diaka na porsia asa halak si pertangiang ima halak na mangulu parto dionna jala halak naso si pertangiang ima halak nong mati hadirionna parto dionna songon si huton Kristus Yesus hamua kamana minutina nami nang saluhutna hita na hinokop ni Tuhata Yesus molutaida di ngolu pertangiang kanupari songon harak na porsia sipata jok do isi ni tangiang pangidote itu ado pani debata holan akan namar perdemuan manang berpusat tu hadirion secara pribadi sopola jok tita manang nyakon jol mana asing manang nyakon panggung gomi di bangsota apalagi jala lumobi manang nyakon akan naso saha porsiaun dohot kita molosongoni isi ni tanyakta oma diguari tangiang na egois na holan berpusat mananyakon dirina sadiri hape molo tatu si hadiriota songon halak si hutto Yesus boy do honota sada surung-surung doon di pasahat Tuhata Yesus tuhita lumobi mananyakon saluhut dongan jolma
Ai didokdo di sada Petrus 2 ayat sia. Ai marga na pinilit do hamu, hamalimon na raja, bangso na badia, hom na ginongkoman na, asatung di baritaw kamu, hina dengken ni haruhaw ni ibana, na majo hamu, sian haholomon, tu hatiuron halong angani. Asa sada tugas pajuon, diakan na porsiai, terjodoh hita gabi malim na raja, mangodihon, ia tugas ni malim, ima gabi perantara, mangodihon, donga jolma tu debata, marhite tangiang, jalauma na ginoranna tangiang, pangodianon, ima mangodihon, akka donga jolma, marhite tangiang, tuado pani debata. Tangiang pangodianon, manang dua siafat, na marlapatan may, gabi perantara ma, si partangiangi, manang yakon, mabuat jolma, di tangiang na, tu debata. Molotajaha, di bibiltai hamu aka manamidut inanami, torobdo, aka tokoh-tokoh, na patupa tangiang pangodianon, laho mangodihon bangso, laho mangodihon hom, laho mangodihon nang saluhut jolma tuado pani debata. Na perjolo si Abraham manangyakon pangisi ni huta Sodom dohot Gomora, asa unang lalu rimas ni debata di siala dosa ni pangisi ni hutai, mol tajah di sada Musa bidu sapulalui. Ditiki di boto si Abraham naing ripasonon ni batama pangisi ni hutai, siala hajahaton nasida. Alani Roma si Abraham mangido tu debata, asa marpamuati rohana, mida saluhut dosa ni pangisi ni huta Sodom dohot Gomora. Si Abraham gabe perantara, mangodihon pangisi ni hutai, asa malua sian uhum dohot rimas ni debata. Si Musa murtajah di buku 2 Musa 32 ayat 7 1 ayat 10 martang yang pangodiana do si Musa, asa tung marpamuati rohani debata mida bangsona. Ditiki merdosa bangso Israel, jala marsigorgor rimas di debata, jala nang ripasonon na manasida. Gotina ima gabisian si Musa ma nanaing bahenon ni debata sada bangso na balga, alai martangiang pangodianam masih Musa, asa tung marpanguati rohani debata diri masna dijea nanaing pasong gopon na tunasida. Si Musa manukun buasa marsigorgor rimas ni debata, HP debat sadiri do naung manogihon nasida ruar siat tanu Mesir, marhiti hagugon gudang dohot tangan na marhuaso. Totu dang asa ripasononna di halongonan, dang asa dohonon di halak Mesir muse naubahen na ditogihon Jehovah penasida tu halongonani asa ripasononna do, alai huhut mangiru tu Jehovah, asa marningot baga-bagana tu si Abraham, si Ishak, dohot si Jakob. Sada ayat halus ni debata tu isi ni tangiang pangodianan ni si Musa ima di bidu 32 ayat 10 imana olo do marpamuati rohani debata, marpamuati marohana tu hina mago naung ni lubahona tu bangsona. Taida mamuse Tuhan Yesus martangiang pangodiana do Tuhan Yesus, ada orang so manaik ibana tu banua gijang manangyakon akka sisiana alanung dibereng ibana akka hamaolon nanaing adopan ni jolma sihutton ibana lam tutorop na tutu jolma
naro manghuto Jesus tinogu ni perjami taonna nang tinogu ni kasisianna dadaholan na marharoroan sian halak Yahudi benasida tung sian liat portibiodu tahe porsia di Tuhan Yesus alani martangiang pangodiano do Tuhan Yesus tu ama na di banu agijang asa margogunian jolmai mangului hatana di bagasan hasitongan jala asa sai meresada rohani pangihut ton Yesus na mangihut Yesus mangoloi hatana di Tuhani alai dada holan akan porsia itu tu ditanya ko Yesus doho donang aka nanahaing porsia dope di ibana multajah di Yohanes bidu 10 ayat 21 ayat 20 nomi ulaun martangiang pangudianon imasada ulaun na istimewa jala na masay uli si tutu ni ojar ni roha na makaholongi donga jolma ala olo mangodihon donga jolma gabe perantara tu debata jala tarida di si na merelakan kepentingan diri sendiri untuk kepentingan orang lain. Hurian itu hata amanami inanami na hinaholongan itu hata Yesus Kristus. Jalaido barita nauli dihita di bagasan tikyon. Surat ni Apostel Paulus na parjolo tu si Timoteus paingoton asa sudah ruas ni huria patupa tangiang par pangodianon mananyakon saluhut jolma nang aka panggonggomi aka raja-raja dohot parwaso ni portibion adong piga-piga alasan hinarikot ni na mananyakon aka donga jolma raja nang panggonggomi dia may hamu aka manamidot inanami na parjolo jidok di ayat 2 asa sudah ruas ni huria mar sonang-sonang jala so hari boribuan mar pangalaho di bagasan stadok hadaulaton dohot hahormaton asa hobbar maun tuhata ni debata di Jeremia bidu 20 ayat pitui rikoti hamu mahuhut hasonangan ni huta habuanga muna nahubahini jala tangyakon hamu manasida tu Jehovah asamolo marhasonanga kutai marhasonanga ma nang dohot hamu manangyakon pangisi ni huta panggonggomi nang saluhut jolmape ima asa marhasonangan nang aka naporsia di Tuhan Yesus napaduahon alasan manangyakon saluhut jolma nang panggonggomi pe ima ala ulaun nadinggan situtudui jala halomuan ni debata odo para singata sian aka nasotumada debata nasotumada Yesus ima patupa holong na universal asadada holan makaholongi manangyakon halak na porsia tu Yesus Kristus dohok donang naso porsia di Tuhan Yesus Kristus di hati hai agape panggonggomi ditikini Apostel Paulus manuraton suraton tu si Timoteus panggonggomi nasai dang makalumohon akan na porsia di Yesus Kristus alai ikotok tongdo tangia konoton napatuluhon marhite na maniakon saluhut jolma lumobi aka nasutumada Yesus dope nang aka panggonggomi asa saluhut nasida dohot malua jala manada hasit tonganin ima Kristus Yesus jala odo narumikot dihamu amanami dohot inanami molo tatangyakon saluhut jolma naso porsia di Yesus Kristus
asa dohot donang nasida malua sia dosa nang hamatiani. Jala manada Jesus songon hasitongan ni debata tajaha di ayat opati. Hurian itu hata manami nang inanami nang saluhut na hita na hinaholongan itu hata Jesus Kristus. Molo taida jala tatusi hinarikko ni tangiang pangudianoni di jamita minggu sadarion. Mungkin dang marnabosa behita martangiang alaniaha ala tarida siani songo dia pakorhon ni tangyak tai tu hasonangan niak kana porsia tu hauduhon di hata ni debata jala mapakorhon tungolu ni donga jolma asa dohot malua nasida sian uhuman nang hamatian saleleng ni lelengna alani mulai sian minggu sadarion talehon mati kita manangyakon donga jolma upamana rupani manangyakon anggota keluarga donga tasaulahon ahli-ahli kolega tetangga panggonggomi nang saluhut jolma tahe nang nasoporsia dope di Tuhan Yesus Kristus terjodoh hita akan naporsia di Yesus Kristus gabi si pertangiang pangudianon mangodihon saluhut halak nang bangso tuamay maniru Kristus Yesus naolo mangodihon jala padamehon hita tu debata marhite hamamatena di hau pinorsilangi marhite haporsio tu Yesus terjoma hita gabe malim imamat yang rajani 1 Petrus 2 ayat siai gabe perantara mediator songo Yesus nagabe mediator penghubung jembatan di halak na mardosa dohot debata na badiai di bagasan Yesus jala marhite Yesus kita punya akses yang tanpa batas tu debata na badiai lahu mangido manang ahape jala dada holan mangido narikot di dirita sendiri dohot donang tu saluhut halak jala ido sada tanggung jawab dia kana porsiai di tonga-tongani portibion alani marhite barita nauli sadarion diajari turpukod dohita asa lebih peduli tu donga jolma maka holongi nasida jala makalomohon akan nauli nadingkat tu nasida tarida mai holong ni rohai marhite nama buan nasida di tangiakta amin martang yang mahita ali Tuhan di bata manami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami mauliate ma di hatam nabadia nang saur tuhami di minggu sadarion di pengot hatam duhami Tuhan asa gabe si partangiak kami si partangiang na mangodihon aka dongan nami jolma panggonggomi nang saluhut halak tahe mabuan nasida tua dopamu na badiai ala di hauholongi horo nasida asanggiat malua jala tumadaho songon hasitongan ni debata ali Tuhan debata manami ajari mahami asa unang holan makarikoton jala holan namangidoho di diri nami alai dohot ma namangidoho dia kadongan nami jolma mangodihon nasida marhite itu tu tarida ma holong nirohanami tu saluhut jolma songoko makaholongi saluhut pangisi nu portibion alani Tuhan debata manami ajari hami jala pergugui lahu mangulahon saluhut nai ola di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Udin tu hata ta tutup ma acara perminggota
Mari dimahita sia buku di nomor 140 sia ayat sada dohot urutna laos tapapunguma peliata. Tatangnya kuma pilata torupan di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gijang. Odo haroro ni saluhut sile holi honda ringga dot na sauli basa na mauli utus. Hupasat kami masya na nilihon mitu kami pilihan nami itu ho. Saya jalo may gabiwap na khusus di julum. Pasu-pasu may jelaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon murito nga tungan ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam tadahami gudang isilehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tu ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajonmo, say saat maloman ni roham di Banua tungon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami to gihitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di Batama ho. Di dopako Tuhan di Batama bohina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan di Batama bohina tuho
jala di pasawurhon madamena tutod di munabi. Amin. Urian itu hatta dihamu amanami inanami rab dohot sudena hita ruas niha uria HKBP Serang. Kami nama kubasi minggu sadarion. Kapadita situa nang song leader sude multimedia pasahato tu hamu saluhutna. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Horas, horas, horas.